Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar alai kitai belajar ke pelajar sekula sabat kitai sekali tu. Nyadi enggau aku di studio ke bejurai ke pelajar kitai sekali tu iya nya Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi sebedau tua berengkah ke pelajar kitai aram kitai besampi. Minta nuan ngiring tua dalam sampi. Okey aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di menua surga, puji terima kasih Tuhan laban sehari tu kami ulih datai baru deka bejurai lalu belajarka pasal pelajar sekula Sabat, iya nya pasal jaku Nuan. Nya alai Tuhan terima kasih laban Nuan ngiring kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan lalu baka nya mega Nuan meri penemu ngagai kami lalu muka mata runding enggau ati kami. Ngambi ngambika kami Tuhan nemu semua leka jaku Nuan nya lagi lalu semua penemu kami datai ari kuasa Roh Kudus Nuan. Ampun kami orang ke bedosa tu lalu buai kuasa sitan kuasa antu ke ngachau kami lebuh kami belajar tu lagi. Semua tu dipinta dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Pelajar kitai ke minggu tu iya nya bekunsika Jaku Tuhan. Lalu ayat dikingat kitai minggu tu diambi ari Isaiah 55 ayat 11 iya ke munyi tu kenu ke iya, Baka nya meh jaku ti pansut ari mulut aku. Iya tetap deka mujur ngereja utai ti udah diperambu aku ke iya. Iya deka ngereja utai ti diasuh aku kereja iya. Nyadi tu siti ayat iya ke antara ayat ke malu de kerindu aku dalam Bup Kudus laban tu ngenang semaya Tuhan iya ke ngamatka tiap utai ti deka disebut iya. Nyadi dalam pelajar minggu tu Elder enti lebuh ku macha dalam jaku pemuka iya ke digaga Pastor Mark Finley tu manah amai. Nyadi awak aku bekunsi nama ke dipekunsi ke iya dalam pelajar kitai minggu tu dalam hari Sabtu tu kenu ke iya. Lebuh kitai besaksi, kitai nusi pasal Jesus, tang nama utai ulih ditemu kitai pasal Jesus enti nadai Bup Kudus? Ya. Ni pemayuh utai ulih ditemu kitai pasal iya, pasal layak ke besai, pasal pengerindu Allah Taala, pasal pengidup, pengawa, pemati, pengangkat enggau penatai Jesus Kristus ila kenu ke iya enti nadai Bup Kudus. Reti nya Mark, Pastor Mark Finley nekan ngagai kitai enti nadai Bup Kudus nadai utai ulih temu kitai. Ya semua utai ka ditemu kitai ari Allah Taala megang. Taja kuasa Allah Taala kenu ke iya ulih dipeda kitai ari utai ba dunya tu, iya nadai ngayanka perambu penyelamat ari Roh Kudus lebuh meh penampak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. Reti nya sampai meh penampak iya ke udah diberi ngagai kitai nengah Roh Kudus ari nya baru kitai ulih nemu utai. Enti nadai nya nadai utai ulih ditemu kitai. Dalam John bagi 5 ayat 39 kenu ke iya nyebut ditu, Kita mansik Bup Kudus laban kita ngumbai diri ulih tetemuka pengidup ti meruan belama iya dalam Bup Kudus. Bup Kudus nya meh ti besaksi pasal aku. Nyadi setiap utai ke dibacha kitai dalam Bup Kudus endang sigi pasal Tuhan Jesus empu. Enti kitai macha Bup Kudus lalu bedau nemu pasal Tuhan Jesus pelaba ku kitai agi bedau macha enggau tuju iya ke betul. Lalu ba jaku penujung dia iya nyebut tuju besai Lebuh kitai ngajar jaku Allah Taala ngagai orang kenu kiau, ukai dikena kitai madah utai ke betul lalu orang orang nya salah, kitai nusi Jesus ba genap batang pemendar ti dipadah kitai. Nya alai nya siti pesan mega ungkup kitai. Mayuh kitai kadang ka mai jaku ajar ngagai orang laban ka nunjukka orang nya salah. Kitai tu betul. Tang nya ukai tuju iya. Kitai mai pemendar ka ngasuh orang nemu pasal Jesus. Nya alai ngagai nuan elder ba hari minggu nya ngenang pasal lambang iya ke diguna dalam Bup Kudus selalu dikena iya ngambarka jaku Tuhan. Okey, terima kasih pastor. Nyadi ba hari minggu nya tadi dia lambang ti dikena dalam Bup Kudus pasal jaku Allah Taala nya tadi. Ku rindu ninga jaku di ba pengujung nya tadi pastor. Kadang-kadang orang mai jaku Tuhan tu tadi deka nunjukka orang nya betul tauka orang nya salah. Tang, jaku nya enti kitai meda lalu ngerembai ke agi ngagai ba hari minggu nya. Aaa tu ukai pengawa kitai ke ngasuh orang nya betul tauka orang nya salah. Kitai dalam tu tadi dalam tajuk tu tadi kitai bekunsi kenu ke bekunsi jaku Tuhan tu iya ke penting. Nyadi dalam Jeremiah 23 ayat 29 kenu ke iya ngena lambang dia jaku Allah Taala nya tadi baka api. Aaa dia kitai meda. Reti nya tadi, lebuh kitai mai jaku Tuhan, lebuh orang nya ninga jaku Tuhan pen, enti dalam ati kitai nya tadi bisi ngembuan utai ke jai. Dia jaku Tuhan nya baka api deka nganguska enda milih kitai nya ngerembaika jaku nya ke tauka orang ke ninga. Jaku Tuhan nya tadi sebaka enggau api. Iya nganguska dosa utai ti jai dalam ati enggau runding kitai. Lalu baka nya mega kenu ke iya disempamaka ba Jeremiah 23 ayat 29, iya baka tukul kenu ke ngeredakka batu. Reti nya enti ati orang nya baka batu, Jaku tu iya ke ulih mechah ke ukai kitai iya ke magi iya. Au. Nyadi iya mega meri sempama tu tadi baka benih kenu ke. Nyadi benih nya ditabur kitai tu tadi mungkin sebagai orang ke nabur benih. Nyadi ari nya tadi iya ke nentuka benih nya ulih tumbuh ukai kitai. Ulih ngasuh iya beurat pen ukai kitai. Ngusuh iya, ngasuh iya ulih bebuah pen ukai kuasa kitai. Tugas kitai tu tadi nabur. Nabur. Nyadi bisi sempama deh ditu tanah iya ke rindu aku selalu ku berati. Tanah empat iti kategori tanah. Rumah satu kenu ke iya ke tanah ba jalai raya. Nombor dua tanah ke ba batu. Nombor tiga tanah iya ke ba madang duri. Lalu lumur empat tanah Ti ami kitai meda. Enti kitai meda sempama nama kebuah tanah tu diambi nyadi sempama. Nya baru aku lalu berunding. Selalu ku ngenang tu pastor. Nya baru ku nemu padu hal kitai tu ti tanah. Laban kitai tu digaga iya asal ari tanah padu hal. Haa nya ari nya jaku Allah Taala iya ke ninggang kitai nya tadi. Rumus satu enti iya ba jalai raya lalu dipakai burung kenu ke. Nya ngelambangka orang iya ke nadai arap. Mayuh meh ditabur. Enda sempat. Tang nadai sempat nya bebuah laban nama kebuah laban iya nadai arap. Sehari tu pen kitai meda Bup Kudus tu pastor dalam internet dini dini ditabur enda. Tang enti orang nya nadai arap reti nya tadi dilambangka sitan udah ngerempas jaku nya. Lalu baka nya mega ba batu. Tanah nya kenu ke tentu angat rangkai nyadi nadai ai. Tentulah kitai nemu ai nadai dia reti nya. Orang nya nadai ka bekaul enggau Jesus. Iya enggai belajarka jaku Bup Kudus. Nya alai urat leka jaku nya nadai ulih beurat. Baka nya mega iya ti ba madang duri. Tu bah iya tu. Iya ti ba madang duri laban kenu kia orang nya tadi disempamaka tentang pengirau iya ke pengaya enggau pengelantang dunya. Enda nyalah-nyalah baka bini Lot. Udah selamat. Udah keluar ari Sodom enggau Gomorah. Agi meh nilik ke belakang peda kitai iya ke numur tiga tang iya ke ba rumur empat kitai meda orang nya ninga lalu ingat ke nya dalam ati lalu ngasi enggau ati ke liat enggau tan. Tu orang iya ke deka mansutka buah buah roh lalu ulih dibagi enggau orang jaku Tuhan. Ya. Okey, terima kasih Elder. Nyadi nya sekeda ari lambang-lambang ke selalu bisi dikena dalam Bup Kudus ngenangka pasal jaku Tuhan. Ya. Nyadi dalam pelajar kitai ba hari Isnin ngenang pasal jaku Tuhan ti ngembuan kuasa. Awak aku macha ari Hebrew bagi satu ayat satu kenu kia. Dulu kelia Allah Taala suah bendar bejaku ngagai aki ini kitai ngena mayuh macham chara beseruanka sida nabi. Tegi ti pemendar dia lebuh ku macha ke tatu iya madah Petara bisi. Nadai bisi. Penulis Hebrew nadai bisi ngenangka pasal kati amat bisi kena Petara. Iya nyebut ari kelia Allah Taala. Nama gaga iya? Iya bejaku. Reti nya, bekeni iya bejaku nengah bala nabi. Nyadi setiap utai ke disebut bala nabi, sida ke nulis Bup Kudus, nya ukai sida empu, datai ari Tuhan. Ya, dalam John bagi satu ayat satu menyebut munyi tu mega, ba pun iya kelia, jaku endang udah bisi, Lalu Jaku nya enggau Allah Taala, lalu Jaku nya endang Allah Taala. Nama nama dipadah dia? Ngenangka pasal Tuhan mega endang udah bisi. Ari sebedau utai digaga, sebedau semua utai bisi, Petara sigi udah bisi. Lalu iya nyebut ke Jaku iya ke sapa jadi Jaku dia, iya nya Jesus. Jesus nya Jaku. Tang Jesus nya mega enggau Allah Taala kenu kia ari pun kelia sebedau utai nyadi. Reti nya pemendar dia, Jaku nya Jesus, lalu Jesus nya Tuhan. Ya, Tuhan Allah Taala ti nengkebang dunya. Lalu ba Pemansut bagi satu iya satu ku nukia ba pun iya kelia lebuh Allah Taala berengkah ngaga langit enggau dunya, Tuhan ngaga dunya ngena jaku. Tuhan ngaga dunya ngena jaku. Iya bejaku. Enti nuan enggau aku, enti kitai dia, Bup Kudus madah kitai dalam Job bagi 38 ayat tujuh, ya. Iya madah lebuh Job ke bisi betanya enggau Tuhan tu tadi. Ya. Tuhan lalu nyebut pasal iya ti ngaga dunya ngagai iya. Lalu Tuhan madah kenu kia, nemu nuan Job kenu kia, lebuh aku udah ngaga dunya, bala melikat, bala bintang kenu kia. Nya ngelambangka semua orang di menua serega ba planet bukai. Semua sida iya nama? Gaga ati manjung nyembah Tuhan. Bayangkan nuan enti kitai dia elder, ari keterubah Petara nyebut awakka bisi penampak sebut sebut lalu laban dunya ga petang da padah dia nya lalu terus bisi terang nama penyadi di serega. Tempap jari. Tempap jari bala malaikat. Tempap jari semua orang iya ke idup enggau Petara di menua serega. Lalu baka nya mega sebut iya ari ari kedua, ketiga, keempat nyadi semua utai ke tumbuh ba tanah, semua utai ke idup. Semua kayu, bala babas, semua utai bayangka nama gaga melikat. Tempap jari magang. Muji Allah Taala. Baka ni Allah Taala ngaga semua utai nya? Ari jaku. Jaku dia kenu ku iya, iya ke jaku asal ke diambi dia iya nya ngena jaku bara, iya ke nyebut pasal ngaga utai ari utai ke nadai. Kitai mensia ulih ngaga utai. Tapi kitai nguna utai ke bisi. Enti nuan ka ngaga perau ngiga kayu, enti kitai nama aja utai digaga kitai mesti ngiga utai. Kena kitai ngaga baru kitai ulih ngaga. Tang siku aja orang ke ulih ngaga utai ari utai ke nadai iya nya Petara. Nya kuasa jaku. Nya alai dia kitai meda dalam jaku iya ke chukup bekuasa. Enti jaku nya ulih ngaga utai ari utai ke nadai, jaku nya mega amat-amat bekuasa. Laban Bup Kudus tu Jaku Tuhan. Lalu Jaku Tuhan, lalu Roh Kudus, iya ke kiruh ngaga dunya sama enggau Allah Taala kelia nengah jaku, baka nya mega jaku iya ke di iya ke dipelajar kitai. Ditulis ulih bala nabi, bala sida rasul enggau semua orang ke nulis Bup Kudus tu ulih kuasa Roh Kudus. Lalu sebaka enggau sida ti nguasa meri penemu ngagai sida rasul bala penulis maya nya kelia, jaku Roh Kudus nya mega agi bekereja sehari tu. Ngagai orang iya ke macha enggau pengarap, iya ngiga jaku Tuhan lalu iya ulih ngubah kitai. Jaku nya chukup bekuasa. Nya alai nya kebuah jaku Tuhan tu bebida ari bup bukai dibanding enggau mayuh-mayuh bup ba dunya tu. Nyadi awakka ngagai nuan terus ba pelajar ari Selasa Elder pasal penguntung, nama penguntung kitai belajarka jaku Tuhan. Oh. Sebenar iya mayuh amai penguntung kitai iya ke diulih kitai. Tang tu siti ari iya ke dirintaika aku lah ungkup dipejuraika. Tadi kitai aku meri sempama baka tanah nya. Tanah iya terumur satu tadi enggau rumur dua enggau rumur tiga nya reti nya tanah ke jai. Tang kitai nadai ulih ngubah nya laban tanah nya ngelambangka kategori kitai. Nyadi kitai tu asal ari tanah ti kitai meda sehari tu. Tanah tu nadai mayuh orang ke ngenjun ne. Nyadi reti nya asal usul kitai tu tadi uhh ukai ke sempurna. Nya alai dalam 2 Peter ayat 1 enggau 4 ku nuh ke enti kitai ke ngerarika diri ari penyai ku nuh ke ari utai ke pengingin utai ke kamah jaku Tuhan tu tadi munyi ti kenu ke nuan tadi pastor. Iya tu ulih ngaga utai di langit enggau di dunya nadai cutai nadai ulih. Uhh tu meh ulih ngerarika kitai. Enti kitai empu, baka aku tu, aku ka ngaga diri empu nyadi orang iya ke manah, lalu ngajar anak aku, Oh nuan beketu-beketu nak. Senang amai jaku nya. Tang sebedau aku ngajar anak aku empu dulu peda, ulih enda ke aku nitih ke utai ti sebut aku nya. Nadai kitai ulih. Tang jaku munyi kenu ke nuan tadi pastor, iya ulih. Lalu 2 Korin 3 ayat 18 kenu ke, jaku tu ngayanka mulia Allah Taala. Iya ulih ngubah kitai nyadi sebaka gamal enggau Iya. Ba peda kitai nya tadi. Nama gamal Tuhan tu? Nadai kitai meda. Tang utai ke disebut ari ditu, kitai ulih ngemandangka perangai Jesus enti kitai ngembuan jaku Jesus tu tadi nya. Kenya mega dalam 2 Timoti 3 ayat 16 kenu ke iya munyi kenu ke padah ke nuan tadi nuan tadi pastor enda. Jaku Bup Kudus tu berepun ari sida. Iya ke ditulis sida nabi tu berepun ari Allah Taala, ukai sebarang. Nyadi kenu ke iya beguna kena kitai enti tadi ngajar, kena kitai ngerara utai ke endai betul, kena kitai ngadu utai ke salah. Nyadi mayuh kitai sehari tu kitai meda nama utai ti salah daripada Petara. Laban pastor udah mai pasal penengkebang tadi enda, aku ka meda nama penyalah ke besai digaga kitai mensia. Kelebih agi lebuh maya Moses iya niki Bukit Sinai kele. Kenu ka kenu ka orang Israel, Aron, gagaka kami tuhan. Kala mensia ulih ngaga tuhan sepatut iya tuhan iya ti ngaga kitai. Sehari tu agi mah bisi perangai baka nya orang kitai mensia ngaga tuhan udah nya lalu disembah. Lalu diberi makai sedangkan. Iya bisi nyawa kenu ke tang ti nya bisu bisi dua mata nadai ulih meda. Nama kebuah kitai nadai ulih ngelala Tuhan iya ke bendar, Tuhan iya ke nengkebang. Nya alai kenu ke kitai anang enda anang anang nganggap belajarka jaku Tuhan tu nadai penguntung laban ari nya kitai bulih penemu ulih meda sapa Tuhan iya ke betul-betul amai disembah kitai. Laban mayuh sehari tu orang nya tadi uhh beranggapan beketu sama nya Petara disembah. Amai enti orang nya munyi jaku munyi nya sama nya Petara disembah. Tang nuan udah ngembuan penemu ke salah pasal jaku Tuhan lalu tu meh puncha kitai mensia suba ne lebuh ba Eden. Nama kebuah Ken ditulak Tuhan? Laban iya nitihka penemu iya empu, nadai nitihka jaku Tuhan. Baka nya mega Awa. Tuhan madah anang nyadi iya ditipu Sitan. Atu puncha kitai mensia mati metu start ari Awa laban enggai ngelaban jaku. Ngelaban jaku. Puncha puncha kitai mati ngelaban jaku. Au terima kasih Elder. Nyadi endang sigi chukup manah jaku Tuhan chukup bekuasa pemesai mayuh guna. Tang dalam munyi ku pelajar hari Rabu kitai dia ku nya nitih jaku Tuhan. Reti nya enti jaku nya enda diambi kitai enda diguna kitai nadai nadai meh reti iya. Ni pun pemanah iya. Iya baka cat enti ke tuan meli cat da pasar ka madah ooh ngambi ke rumah ku manah. Tang cat disimpan wan. Nama pen manah. Oh adai dikena. Nadai dikena tudah cat. Mesti ka disapu kitai ba dinding baru kitai meda apu naka pemanah. Jaku Tuhan baka nya mega. Enti iya enda diambi kitai, iya nadai reti. Dalam Bup Kudus nitihka Mark Finley, sida orang ke bisi mansik Bup Kudus nukia lebih 3000 nukia semaya Allah Taala dalam Bup Kudus. Mayuh semaya Tuhan. Reti nya nadai utai enda iya ke diperlu kitai, iya ke nadai bisi disebut dalam Bup Kudus. Dalam Rom bagi lapan ayat 32 nyebut munyi tu unu kia, Allah Taala enda ngalau anak Iya empu, tang nyerahka Iya ke kitai semua. Enda ke Iya enggau kuasa enggau Jesus Kristus deka mega meri kitai semua utai bukai? Ulih kitai ngambat jaku nya, brother? Jaku nya besai mai. Pedih diselam. Jaku nya kenu kia, Allah Taala enda nagang Jesus Kristus. Jesus Kristus bisi nilai, bisi rega nadai kitai ulih mayar nya. Tang nya mega diberi iya ke kitai. Nya alai nama agi utai diguna nuan kenu kia? Au. Nama agi diguna nuan? Nuan ka diri gerai, nuan ka diri lantang, nuan ka diri pandai, ka diri mujur. Nya mit dibandingka Jesus ke udah diberi iya ngagai kitai. Rega nya. Ha. Nadai utai nya baka enti kitai enti nuan nyema jaku sebagai apai meri anak nuan rumah. Anak tu rumah ke nuan. Udah nya anak lu irau. Udah nya mungkin engka bisi bisi suntuk kena tudah tuai engka bisi suntuk nadai belanja ke ni. Nadai anak beras. Kadi kata anak pai ku ka meri ku beras. Tusah ati ngenang beras. Nadai iya ingat apai tadi udah meri rumah. Mesa ga rumah jaku orang maya hari tu mesa kenu ke. Mesa. Kenu ke jaku enti apai kitai udah sanggup meri kitai rumah takan lebuh kitai suntuk mimit nadai beras apai kitai mengai meri nadai patut ya. Nya jaku nya tadi. Nadai logik enti kitai nyadi semua utai munyi ku Peter 2 Peter bagi 1 ayat 3 anu ke kuasa iya udah meri kitai semua utai kena kitai idup. Nadai utai iya ke dikena kitai idup. Tang, soalan iya ngagai kitai, dalam Mark Mark bagi semilan ayat 32, Jesus bejaku munyi tu kenu ke iya elder. Enti nuan arap, semua utai ulih magang ngagai orang ke arap. Nyadi, soalan iya, amat pen jaku Tuhan tu bekuasa? Amat pun jaku Tuhan tu mayuh semaya iya? Kati nuan arap? Nya mega nyadika persoalan iya. Enti kitai arap, nadai utai ke enda ulih. Awakka nuan terus ngagai pelajar hari empat kitai, iya nya pasal magi jaku Tuhan. Ok. Nyadi ba hari empat tu pastor aku agi ka ngerembaika jaku din tadi tu madahka jaku nya chukup iya Bekuasa. Bekuasa besai meh rega. Ba Rom satu ayat 16 nya madah kenu ka, Laban aku enda malu ke berita manah laban nya Kuasa Allah Taala kenu ke kena nyelamatka genap iku orang ke arap. Bah. Jaku nuan tadi madah pen kunchi iya arap. Enti nadai arap, nadai lah. Leban nadai arap, nyadi jaku nya nadai sik kuasa. Enti iya arap, jaku nya tadi kuasa Allah Taala. Nya alai kitai lebuh dalam tajuk magi jaku Tuhan tu penanggul iya. Ba Rom satu ayat 16, penanggul iya ke nyekat kitai tu tadi, iya madah, Laban aku enda malu. Jaku malu nya, Pastor. Ti ngasuh kitai lalu enda. Lalu enda. Malu. Lalu baka nya mega kadang-kadang orang malu nerima Jesus, bisi mega orang malu nyebut jaku Jesus. Nya alai dalam 2 Timoti bagi 4 ayat 2 kenu ke kebuah kitai patut magi jaku Tuhan tu ke. Anang ngira nemu kemaya nya ngena tauka enda. Atu oh deh betul diatu covid. Enda ulih. Nadai ulih. Tang ba jaku Tuhan tu Iya tetap meda kitai ditu lebuh kitai arap nya. Iya tetap bejalai laban ba Isaiah 50 ayat 4, Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngajar aku. Reti nya Iya udah ngajar kitai nama ti patut digaga kitai. Tuhan nya Iya ti Pemadu Tinggi udah meri plan, meri ajar ngagai kitai bekeni jaku nya ulih ngerembai. Nyadi utai ke disebut kitai pen kenu kia Tuhan nya Iya ti. Ngengkah ke dalam kitai. Nadai nadai kitai nganggap adai andai ibuh kitai nganggap kadan orang alu ngelesei ke aku. Bagi aku tu pastor lebuh aku ngerembai ke tu nya nama kebuah enti orang nya ngelesei ke aku iya ukai ngelesei ke aku nya. Orang ti ngempu jaku nya ti dikelesei ke iya nya aja pikiran aku. Enti iya nyumpah aku iya ukai nyumpah aku. Tang nyumpah orang iya ke ngempu jaku dalam bup ti dibai kitai tu. Ha nya. Nya alai dalam jaku Ellen G. White, Step to Christ lambar 78 kenu ke. Enti orang nya kenu ke enda lama kenu ke lepas orang datai ngagai Kristus kenu ke dia orang nya deka ngembuan pengingin deka madah ka orang pasal Jesus. Ujilah datai ngagai Jesus dia kita ke deka ngasaika pengingin nya deka magi jaku tu ngagai orang bukai. Kita. Semua orang ke udah datai ngagai Jesus nadai patut nadai pengingin ati deka magi jaku tu. Nya alai tajuk hari minggu tu magi jaku Tuhan anang malu. Ya. Au. Terima kasih Elder. Reti nya lebuh kitai nerima Jesus, kitai enda perlu nganti udah training, nganti udah nadai isi. Nadai. Reti nya sehari tu nuan nerima Jesus, pagila tauka lepas tu nuan terus bisi utai ke dipadah laban kitai ukai madah orang pasal utai bukai tang madah pasal pengalaman kitai. Utai ke diasai kitai dalam Jesus ya. Nyadi wak ke nuan meri jaku penudi simpul ungkup kitai laban tuan dah datai ba pengujung program tu. Okey ba kesimpulan aku, aku deka ngambi soalan ba hari Khamis nya pastor. Okey. Iya ke nanya munyi tu, sapa sekeda orang ke bisi betemu enggau nuan kenu ke soalan dia lalu bekeni nuan besaksi ngagai sida. Aku ka mai peninga kitai Bekunsi ditu lah pengalaman aku. Enti iya bekaitan enggau tajuk kitai ke ngenang jaku Tuhan sehari tu. Aku selalu enti aku meda ba Pemandang 14 ayat 6 iya ke madah melikat ke mai berita manah ke meruan. Aku selalu nanya orang nama reti meruan nya? Ko aku ngena sida. Utai meruan iya ke disebut dalam Bup Kudus nya reti utai nya nadai ulih ditukar. Nadai ulih lenyau. Enti iya ditukar kitai reti nya adai agi meruan. Ti jaku nya lenyau pen, iya nadai ulih meruan agi. Nya alai, jaku iya ke meruan berita Injil iya ke dipejalaika kitai, iya ke dikarapka kitai jaku Tuhan nya nadai tau diubah. Nama nuan ngubah nya, nuan ngelaban. Tu puncha mati tadi kenu ke aku. Enti kitai ngelaban jaku Tuhan. Laban iya madah ditu, enti iya madah nangi kalah tala. Enti madah sembah Iya ti ngaga langit enggau dunya. Laban Iya tadi madah nya timpuh ngakim udah datai. Enti kitai ngelaban, reti nya memangkang kenu ku orang, kitai deka alah begulai enggau Sitan. Laban Sitan suba udah alah di surga laban ngelaban. Ha nya puncha iya alah. Nya alai dalam Pemandang 22 ayat 18 enggau 19. Enti orang kenu ke muai nya, muai jaku du dia tauka nambah. Ba jaku tu adai tau ditambah, adai tau dikurang. Enti iya nambah, penusah iya ke udah ditulis dalam bup nya ka Nempu iya. Tinggang ke iya. Tinggang ke iya. Lalu enti iya muai, ungkup iya ba surga ba kayu pengidup kenu ke ka diambi reti nya mati lah nadai agi ungkup ba surga. Nyadi tu meh simpul tadi aram meh kitai nitihka jaku Tuhan anang ngubah, anang ngelaban. Jaku tu tang ngasi kena ke Bup Kudus. Okay, terima kasih Elder Selman. Nyadi ari aku, aku deka mai kitai pulai baru ngagai Isaiah 55 ayat 11 ayat dikingat kitai kenu kia baka nya mega meh jaku ti pansut ari mulut aku. Iya tetap deka mujur ngereja utai ti udah diperambu aku ke iya. Iya deka ngereja iya ti diasuh aku kereja iya. Jaku Tuhan sigi jaku ke amat. Dalam ayat ke-10 kenu iya nyebut kenu jaku Tuhan nya baka ujan tauka baka salju. Iya nadai tau enda labuh. Bila iya labuh, tanah sigi basah. Bila iya terengkah ba tanah, tanah nya sigi manah. Utai dia sigi ka tumbuh. Baka nya mega jaku Tuhan. Jaku semaya Tuhan nadai ulih enda dikamatka iya laban nya utai utai ke udah disebut iya. Baka kitai pindai iya ke bejaku enggau anak kitai udah besemaya oh aku ka meri nuan tu, meli nuan tu enti nuan enda beketu-beketu ila. Lebuh kitai nadai meli, Nama gaga sida iya? Nagih sida iya. Aba nukai nama dik udah bejaku suba nih. Ingat dik janji dik. Nagih sida iya. Bila sekali kitai sekali anak kitai nagih, mungkin kitai agi meri alasan iya. Kedua iya nagih kati dah. Enggai-enggai enda pun deh tunai mah. Nya kitai apai indai nya. Nya alai Petara pun baka nya. Semaya Petara. Lebuh Petara bejanji enggau kitai. Nyadika saksi iya ngagai seluruh dunya, lalu iya deka enggau kitai, iya sigi deka enggau kitai. Bekunsi jaku Tuhan, magi jaku Tuhan ngagai orang bukai, ngambika orang bukai mega bulih berekat. Nya alai enggau nya, awakka kitai ngambi jaku Tuhan dalam pengidup kitai, lalu ngunsi iya enggau orang bukai. Aram kitai besembiang sebedau kitai beselara. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih ke jaku Nuan, jaku ti penuh kuasa, ti udah ngaga semua utai ari utai ke nadai, tang ngenengah jaku Nuan, Baka nya mega kuasa jaku nya agi bekereja, agi bekuasa sampai ke sehari tu. Laban jaku nya iya ke udah ditulis diulih bala rasul, bala nabi, iya ke dikuasa ulih Roh Kudus, lalu sehari tu lebuh kami macha jaku Nuan enggau roh iring Roh Kudus, iya mega tau ngubah pengidup kami, meri kami pemaik, meri kami pemanah, lalu baka nya mega ngagai orang bukai. Awakka Nuan meri pengeransing, pengerindu ngagai kami, bekunsi jaku Nuan ngambika mayuh orang ulih diberekat. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus kami besembiang. Amen.